بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. فصل تاسع, иссалгӀа дакъа ду вай, فصول في العقيدة бохуш долу жайни чуьра. الشرع لله وحده, шарӀ АллахӀан шена цхьанний ду, аьлла ду кхузахь жайнехь. ТӀаккха цу тӀехь цхьа а шеко яц, бусалба стага дог тешаш волу АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, цунах тешаш волу, АллахӀ ву аьлла тешаш ву элира вай хьалха, АллахӀ тешаш волу стаг, цул тӀаьхьа вай ву элира, рубубият, дола деш верг, рицкъ луш верг, кхуллуш верг, дахар луш верг, дахар дӀаоьцуш верг, и массо а оцу рубубият бохуш долу, маьӀна чу догӀуш долу, и дерриге дола деш верг АллахӀ ву аьлла тешаш верг, цул тӀаьхьа ду, и тешаш валахь нагахь санна, цунна хаа деза, цу АллахӀе, субхьанаху ва таӀала, дуй я дуй хьуна, цӀераш а, сифаташ а элира вай. АллахӀе цӀераш а ю, хазалла елваккхаш йолу цӀераш ю АллахӀе, кхочуш йолуш йолу цӀераш а ю, сифаташ ду АллахӀе, кхочуш долуш ду сифаташ ду АллахӀе, субхьанаху ва таӀала, иштта цӀераш а ю, цуьнан кхочуш йолуш йолу цӀераш ю. Цу АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, тӀаккха вай иштта кхетам хилчахь, цхьанне лолла дан деза вай. Иза АллахӀан цхьанне лолла дарх ай поклонение боху ду-кх иза. Поклонение, Ӏибадат АллахӀан цхьанна дан деза вай. И АллахӀан цхьанне лолла дарх ду хьуна юкъадохуш, хӀун ду? И шарӀ АллахӀан цхьанне ду аьлла. АллахӀ бен бакъо йолуш вац аьлла, хьо хила везаш ву хьуна, ахь и Дела ву бохуш, цу Деле бен бакъо ма яций, хьанал-хьарам аьлла хӀума къастада охьадилла. Цу АллахӀе бен бакъо яц. Цундела и шарӀ цуьнан цхьанне бен бакъо яц боху, цуьнан шарӀ цуьнан цхьанне ду боху АллахӀе вахьда. يحل ما يشاء, шена луъург хьанал до цу АллахӀ, ويحرم ما يشاء, шена луъург хьарам до цо, шена луъург хьанал до цо. Цхьанне баха йиш яц, хьикматах и кхеташ вацахь, масалан, цхьаммо боху соьга тахана, хӀунда ду хьуна зудчун наследствехьа, шариӀатехьа, зудчун аьлча а, боьрша стагана наследствехьа, зуда елакх цӀийнан де, хӀусамнана елакх цуьнан. И хӀусамнана яла ма елла а, оцу хӀусамненан нагахь санна доьзалхо бацахьа, цу цӀийнан дена мел бахам кхочу хьуна аьлча, бусалба динехь, Дала бохуш, Дала доссийна долчу Къуръан чохьа, ах дакъа кхочуш ду. Ах дакъа. Оцу хӀусамненан бахам биснехьа, цуьнан бераш дац-кх, цу хӀусамдена ах бахам бисуш бу. ХӀусамдена мел бису? Ах бахам. Бер далахьа, четверть юьсу боху. Четверть дакъа, доьалгӀа дакъа дуьсу боху. Оцу хӀусамдена. ТӀаккха цхьаболу зударий реза ца хуьлу, боху, тахана соьга боху. Цхьаболу зударий реза ца хуьлу и къамел хезча. Дала лардойла вай, АллахӀ бохучуха, Къуръан чохь Дала доссийна долу сурату Ниса чохь ду и доссийна АллахӀа, со виц ца велахь, 12-гӀа аят ду иза. Дала доссийна долу къамелана, Делан къамелана, Делан хьукмана реза воцург цо керстанал деш ду. Мегар дац, реза ца хила. Делахь иштта цхьа мелла дукха кхеташ яра со, али, алахь, цхьана агӀор дуьйна дукха кхеташ яра со, делахь хӀун боху ду те, хӀунда ду те аьлла хатта, хьайна ца хаьа дуй? Дала бохучун со реза яц аьлла бакъо яц. Цуьнан яц, я боьрша стаге а яц. Дала боху, чекхдала дезаш ду иза. ТӀаккха юха кхетадан дезаш ду иза. Кхетичахьа, и цӀийнан дас и хӀусамнана ялуш даьхни ду-кх и цӀийнан дас. ХӀинца хьалацал Египет, масалан. Египетехь хӀун ду аьлча, 40-45 лет обычно средний стандарт зуда ялара, маре яхара, масалан, 25 шо даьллачул тӀаьхьа, 30, 35, 40 лет маре белха ци зударий. Оцу хенахь, йоӀ стаг болуш. Амма боьрша стага зуда ялуш 40-45, это нормально хӀума ду-кх ци. И даьхни гулдан гӀерташ, квартира эца квартираш еза ю цигахь чӀогӀа. Къаьсттина дикачу районашкахь. И квартира эца гӀерташ, чу ваха хӀусам эца гӀерташ, оцу хӀусамдас чӀогӀа къахьоьгу цо. И 40-45 лет кхаччалц, бывает 50 лет кхаччалц доьзал болу бан гӀерташ. ТӀаккха куьг лаьцна и вогӀучу хенахь шен доьзал царна дуй хьуна, гур ду кхунна, как будто дедушка ву кхунна. Деда волуш санна хета-кх. Жима бераш хуьлу-кх. ХӀума дац иза, цхьа зазорна хӀума дац, эхь долуш цхьа хӀума дац иза. Иштта система ю-кх, и нехан Ӏадат хилла дӀахӀоьттина ду-кх иштта. Дика-м дац и, бакъдерг дийцича. Иштта а адам, инзаре дукха ю церан население, 100 миллионов бу уьш. Инзаре дукха ю церан население. Рост йоккха ю церан. А иза а дацахьара мел чӀогӀа хир яра церан рост, ярий? 20 шо кхаьчча хӀусамнана ялуш елахьара мел йоккха хир яра церан рост, ярий? Разводаш дукха яц, иштта ялуш хилча развод дукха хӀунда ца хуьлу? Масалан, хӀун ду церан цигахь, со волчу хенахь 17 шо даьккхина ас Египте, Ӏамош, хьоьхуш дац. ТӀаккха иштта сайн доьзалга дешийта хаьттича, тӀаккха исламский школехь доьшуш бара, специальный школа олу-кх вай цунах, вай цунах платный хилчахь, 1000 доллар доьхуш школехь, айса болх беш, къа а хьоьгуш, даккха а доккхуш, сайн бераш оплачивать еш. ТӀаккха Дала, субхьанаху ва таӀала, хьикматца шен охьадиллина зуда ялар, зуда яхийтар. Иза боьрша саго хӀун дина, цу египтянино, кхеча вайчара-м чӀогӀа атта яьлла последнее время, дас-нанас ваха охьахаа воккху. Эцу хӀусам йой, цхьа цӀай или ши цӀай дан а дой охьахаа воккху, вай цӀахь дой. А церан иштта дац иза. Церан шен хӀусам оьций цо, обычно стандарт ю церан. ХӀусам оьций тӀаккха дуй хьуна, йоӀ а йоху цуьнга. Тунцхой ба боху, тун нани, тун дай ба боху, и шен йоӀана реза хир йолуш квартира яций хьовсур бу-кх уьш. Помолвка йичу хенахь, и помолвка йиний, и йоӀ ба боху, цуьнан тунцхой ба боху, хьовсу-кх уьш, аса квартира реза яций. Перегородка реза яц, перегородка дӀаяккха олу-кх. Иштта ду-кх церан захалш. Юха важа хьайогӀучу хенахь мебелш яхьаш хьайогӀу. Важа хьайогӀучу хенахь мебелш яхьаш хьайогӀу обычно. Шен чугӀуттуш хӀума обычно внутренне. Квартира хӀусамдас. Ю и хӀусамда, хӀусамненца проблема ма яьллехь, развод де чӀогӀа хала долуш, и хӀусамде бахьана долуш нагахь санна развод дехь, квартира хӀусамнанин дехьа йолу. ТӀаккха цундела дӀасадала йиш йоцуш хьал тӀедоккху. Кхеташ? Цхьана агӀо дика ду иза, цхьана агӀо вон а ду иза. Иштта хӀума ду Делан хьукам ца хилча. Делан хьукам ца хилча, хало ду мел а. МаслаӀатан даьккхина ду иза, цхьана заман чохь хир ду, цара даьккхинчара юха. Юха со ала гӀертарг хӀун ду? И наследство оцу зудчунна дукха хӀунда хета, и елла йолу зудчух дисина долу наследство ах оцу цӀийнден кхача дукха хӀунда хета цунна? И ялочу хенахь цо доьхкинарг мел ду ца хаьа цунна? Цо йина йолу харж, цо бина болу ницкъ. И хӀусамнана содержать еш, и даа, мала а латтадан дезаш ма ду оцу хӀусамдас, оцу хӀусамнанин. Иза ма ду цунна дӀадоьдуш, цо оцу хӀусамнанас откладывать дечу хенахь, юьстах доккхучу хенахь, оцу хӀусамдас дихкина ду и хӀинццалц. Кхетий шу? ТӀаккха и еллачул тӀаьхьа цуьнан ах-мах дуй хьуна, цуьнан дехнех ах дуй хьуна, цуьнан дехьа долуш хилча, цуьнан фирма елахь, цу фирмах ах дакъа цуьнан дехьа долуш хилча, цуьнан хӀусамаш елахь, и ах цуьнан дехьа йолуш хилча, дукха хета бах. Ах мичахь ю? Важа ахий? Иштта ду нагахь санна цуьнан да, нана делахь цу агӀор кхочуш кхуьссу. ТӀаккха يحل ما يشاء, цундела наследство бохуш волу тема АллахӀа субхьанаху ва таӀала шена дика хаьа хьанна хӀун кхача еза. Дала тӀедиллина фарз ду иза. И фарза, ламаз фарз, пхи ламаз муха лардеш ду бусалба наха, иштта лардан дезаш ду и фарза. ЙоӀана хьакъ кхочуьйтуш, цӀийндена хьакъ кхочуьйтуш, берашна хьакъ кхочуьйтуш, деда валахь, денана ялахь, хьакъ далахь, цу шарӀо хӀоттийна хьад далахь шарӀо, хьакъ дӀа а кхочуьйтуш хила дезаш ду. Делан шарӀ ду иза. بعلم وحكمة, АллахӀан шариӀатехь хӀун ду хӀинца? Мудрость ю хьуна цигахь, шен меттиг хӀума дилар олу цунах. Знанеш ю-кх. Оцу шарӀан Ӏилман чохь, оцу Къуръан чохь, оцу суннат чохь хӀун ду? Ша йолу наука ю-кх. Хьажа, математика ю-кх оцу дуьйгӀана наследство юьйцучохь. Хаза нехан санна чӀогӀа математика оьшу цига. ТӀаккха дика ду. وتشييعه جاء لصلاح الدين والدنيا. Делан шариӀат деана, وتشييعه, АллахӀан шариӀат деана хьуна, нехан хӀу, нехан дуьне тодан, нехан дин тодан. Хьалха дин тодан, цул тӀаьхьа дуьне тодан. Хьо са ваша хьайн дин тодеш хьо вацахь, хьайн дуьне тодий дац хьуна. Цхьаверг хуьлу-кх шен дин тодеш вац иза, дуьне тодеш ву-кх иза. Дин тодеш вац иза, дуьне тодина. Варийлаш, Делан оьгӀазло хила кхерам бу шуна. ХӀораза, масалан, со доьшуш волчу хенахь, хӀинца а цӀацкъа хьалха, 20 шо хьалха сайн хиъна йолу вопрос дуй, цхьа вопрос. Юха хьоьжу-кх со цӀацкъа де, муха ду те олий иза? Кхетий шу? И юха хьажар хӀума дац, Делахь гӀалате кхеттий те со? Я мела тоьлла долу дош муьлхарг ду те церан оцу кхоъ дешшах, или шина дешшах, разногласие хуьлу цӀацкъа де. Масалан, намисат аьлла вопрос дара соьга даийтина, брови шу иша выщипывать дар. Зударшна тӀехь. Мегаш дуй, даций, пайхамарс хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لعن الله», аьлла пайхамарс, Делан неӀалт хуьлийла намисаташ аьлла хьахийна пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь. ТӀаккха ТӀаккха и намисат бохург хӀун ду аьлчахьа, доцца дийцча вай дукха вахлур вац, цу хьадис шадерг хьа ца дуьйцуш шуна аса. ХӀунда аьлчахьа, и намисата цуьнга юкъадогӀуш зударий бу баха, женского рода ден Ӏеламнах, лугӀати Ӏеламнах. ШолгӀа маьӀна долу цига, бровиш доцуш юьхь хьалоцу цо боху чу. Юьхь юй зудчо боьрша сага. ТӀаккха и хилчахьа, юьхь тӀе чо боккхуш волу саг ду неӀалт хиларна кхерам бу боху цу хьадисехь. ШолгӀа маьӀна, хӀан, бӀай бровиш бен дац баха уьш. Дала неӀалт хуьлийла аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бровиш дохуш болу зударшна, татуировкаш еш болу зударшна аьлла. ТӀаккха зударий боцуш тигарий буй цига, тигарий бу цигахь. Ну, къаьсттина женский род хӀунда ялийна кхузахь боху лугӀавийначу Ӏарб маттан специалисташ буй, цара дуй хьуна, ялийна хьуна баха, дукха дерг и лелош бу зударий болу дела. Хьовсийша, мел мудрость юй? Шен меттиг хӀума диллира хьовсийша, дукха дерг лелош берг зударий болу дела иза, шайн майрош кечлуш хуьлуш, кечлуш хьайн, и цӀоцкъамаш дӀахедош, схьахедош, хьадохуш, схьадохуш, тхуна хӀумаш леладо дела. И шарӀа деана дуй и закон? ШарӀа деана ду. Ну, цигахь разногласие яла Ӏеламнех, ши мнение хӀоьттина из-за арабского языка, понятие арабского языка. Кхетий шу? Прямой текстехь кхеташ дерг зударий бровиш ду уьш. ТӀаккха кху юккъехь бел болу чоьш дӀадаха мегар дуй дац аьлла хаттар деана долу, цуьнан жоп луш вара со. Суна хьахетарехь мегар ду, АллахӀ дика ву хууш аьлла. Мел тӀехула деш дуй, иштта лекхула чоьш новкъа хуьлу адаман хьежаш. Иштта дӀадаха мегар дуй дац аьлла зударша хаьттина кхечу пачхьалкхе. Дика ду, иза шарӀах дуй и вопрос? ШарӀах ду иза. Дика дуй? Иза вопрос шарӀах ду. ТӀаккха нехан дин а, дуьне а тодеш ду боху вай шарӀ. لا يرتفع أمره ونهيه عن المكلفين في زمن أو مكان دون غيره إلا بإذنه. Ас и вопрос ю кхунна кхиссани. ХӀинца цӀоцкъамаш дӀадахар, наследство. Закон, шариатский законаш ду иза. Цхьадолу законаш разногласий хила йиш йолуш дерг ду. Гой шуна, тӀаккха кхузахь ши мнение елахьа, насчёт кхузахь болуш болу чонах хьокъехь лаьцна. Ши мнение елахьа, иштта хала вопрос дац иза тӀаккха. ДӀадоккхуш гуй кху тӀера. Цуьнан коча ма гӀетталахь, неӀалт ду аьлла, сиха коча ма гӀетталахь, сиха ма лулахь. ТӀаккха: لا يرتفع أمره ونهيه عن المكلفين في زمن أو مكان دون غيره إلا بإذنه. Делан омар дӀадолуш ма дац, тӀера ойбуш ма дац, ма де бохург я де бохург Дала тӀедихкина болчу нахана, 15 бел болчу нахана, мукаллафашна. Муьлха зама хуьлийла иза, я меттиг хуьлийла иза. إلا بإذنه, Делан пурбанца бен дӀадолуш дац. Любой Делан закон дуй, иза дӀадолуш дац, иза Делан пурбанца бен, Делан омарца бен. Масалан, Ӏумар бин Хаттаб волчу заман чохь царна хууш ду, къола дина волу стагана куьг доккхуш дуй хууш дуй царна? Теша буй уьш оцу законах? Теша бу, къола дина волу стагана куьг доккхуш ду-кх. Ну, цу ша Ӏумарс дуй хьуна, Ӏамур Рамад олуш ю-кх, голод еана, мацалла еана хенахь, куьйгаш дахар сацийна-кх цо. ХӀунда сацийна цо иза? Иза кхочушдан хӀинца йиш яц вай, боху цо. ХӀунда йиш яц? Мацалла еана нахе. И нах балха меттигаш яц нехан. Рицкъ даккха меттиг яц. Булка-бепиг лачкъош волчун, котам лачкъош волчун куьг доккхуш дац, ша кхаба, шен доьзал кхаба гӀерташ. Иштта ду-кх вай шарӀ. Хаза дуй вай шарӀ? Меца волчун доккхуш дац шариӀато куьг. Кхетий шу? И тӀеюху хӀума йоцуш ву-кх, масалан, саг ламаз дан, Ӏоврат къайладаккха тӀеюху хӀума яц цуьнан. Цо лачкъийна хӀума, лачкъийна цо. Цуьнан куьг доккхуш дац-кх. Наоборот, эр ду-кх цу бусалба нах цигахь балахь. Аша хӀунда ца елира цуьнан, эр ду-кх, наоборот. Кхетий шу? Оцу шарӀо Ӏумар бин Хаттаба хӀун аьлла дуй хьуна, шен наставница олу цунах, вали, тӀехӀоттина, Египте тӀехӀоттина вали, нагахь санна ахь цигахь болчарна наказание йой, ша хьуна йийр ю кхунна аьлла наказание. ХӀунда деш ю цо иза? Цкъа хьалха царна предоставить еза цо условия жизни. Условия жизни аьлча, бахарна, болх бан, рицкъ даккха, кхидерг ян еза. ТӀаккха дохуш ду уьш. Куьйгаш тӀаккха бен дац и доккхуш. Масалан, цхьа минимум прожиточность йолуш ю-кх адамийн. И цул тӀаьхьа бен доккхур дац и къола дечу хенахь. Опять юха хьожур ву, хьеравелла вуй, ваций. Юха хьожур ву, нуьцкъала цуьнга лачкъийтина или ца лачкъийтина. Сразу доккхуш дац шарӀехь. Бусалба динехь дац, бусалба шарӀехь дац иза. Цхьа керла бандиташ хир бу, и хӀумаш лелош дац. Керла бандиташ бохург ду сан дуй хьуна, обычно вай цара бандиташ олу. Уьш хьан леладо? ЖахӀил нах леладо, кхечара леладо, шарӀехь дац и хӀуманаш. Амма шарӀах нах кхийрина де бохуш ду шуна ас иза. Кхетий шу? ШарӀ дика ду шуна, цӀена ду шуна, шарӀ, Делан шарӀ цӀена ду шуна. لا يرتفع أمره ونهيه, элира вай, عن المكلفين في زمن أو مكان دون غيره إلا بإذنه. Делан пурбанца ойбуш ду и Ӏумар бин Хаттабо хьал и закон. И Дала куьг даккха боху цхьанна, вукхунах Дала ма боху и ша дуьйхьа: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Адамна тӀедиллина дац Дала ницкъ ца кхочург ма боху Дала. ТӀаккха хьарам дара иза, шариатский правило ма боху Къуръан чуьра, суннат чуьра: لا واجب مع العجز ولا محرم مع ضرورة. Хьарам хӀума дац хьуна боху, хьо необходимость елахь. Я тӀедоьжна долу ваджиб, фарз а дац хьуна, хьо ницкъ кхочуш вацахь, и кхочуш дан. Хьоьга, масалан, ламаз далуш дац хьоьга ирахь. Хьоьга охьахаа де ма боху шарӀо. Хьайн могушалла хӀаллакъе вожа ма ца боху хьоьга. ШарӀ къиза ма дац хьоьца, Делан дин хьоьца къиза хила йиш яц хьуна. Хьоьца Делан дин уггаре къинхетаме дин ду яра, законаш дора уггаре къинхетаме. Къинхетаме хилар хӀун доккху шарӀа чохь? Дуьне чохь долуш долу хьал чулаьцна кхо, массо а сфера жизни эр ду кхо, дац, массо а сфера жизни, оцу, масалан, дуй хьуна, хьо аравахар хьокъехь лаьцна дуьйцуш ду хьоьга, муха хила веза хьо аравахаш, муха ваха веза, цу чуьра ваьллачул тӀаьхьа хиш муха леладан деза, тӀаккха дуй хьуна, кхидолу дуй хьуна, оцу АллахӀана тӀекхаччалц дуй хьуна, АллахӀ тӀехь воьдуш ду кхара шарӀ. ТӀаккха цӀена дуй хӀара шарӀ? Цул тӀаьхьа хьо веллачул тӀаьхьа хьан хьал муха хила деза, хьоьца муха хила беза, хьо веллачул тӀаьхьа хьан дахар дуьйцуш цу каш чохь, цу къематдийнахь, и дуьйцуш ду кхара шарӀ, тӀаккха хаза дуй хӀара шарӀ? Мичахь го вайна цхьа инструкция жизни людей, муха инструкция, законна, дуьне чохь муха ваха веза, хьайн Делаца муха хила веза хьо, тӀаккха цул тӀаьхьа веллачул тӀаьхьа хӀара-хӀара ду хьуна аьлла, мичахь го вайна ишттаниг? Дац. Делан дин бен ма, Делан шарӀ бен ма совершенно дац. ТӀаккха и совершенно волуш волу АллахӀ субхьанаху ва таӀала, цуьнан цӀерашца, хаза сифаташца совершенно ву иза, кхочуш хаза цӀераш ю цуьнан, сифаташ ду цуьнан. Цо тӀедиллина ду-кх вайна и шарӀ леладе аьлла, къобалде, леладе аьлла. Ницкъ кхочург леладе боху-кх вайга. ДӀакхаьччахьа шарӀехь хила дезаш ду-кх вай. ДӀакхаьччахьа шарӀехь хила деза боху, ма кхета хьо, дӀакхаьччахьа куьйгаш даха деза хьуна. Ма ца боху хьоьга иштта хила Дала. Беззаконие лелае ма ца боху вайга Дала. ШарӀе догӀуш долу хӀуманаш леладе, ницкъ кхочург кхочушде боху вайга Дала. ТӀаккха: لا نفصل بين التشريع في الدين والدنيا. Мегар дац боху вай дӀайса декъа, цхьаболу секуляристаш ма декъара. Муха доькъу секуляристаш? ШариӀат дуй деана долу ташриӀ, узаканивать деш цхьацца законаш доккху, оцу шариӀато, Къуръан и сунна узаканивать доккху, динанний, дуьненний законаш узаканивать доккху. Оцу ши законаш дуй, иштта дӀайса даха йиш яц хьуна боху вай. Муха хеташ ву дин? И дӀайса догӀуш верг вуй, динний, дуьненний доькъуш верг вуй, и цуьнан кхетама чӀогӀа динех генара кхетам бу-кх. Ша-м керстаналлах керстаналла ду иза, секуляристаш юкъадаьккхина хӀума ду иза. Амма светский образ жизни бохург дуй, оцу кӀел догӀуш ду иза. Хаа ца хууш мел наха дуьйцуш ду и хӀуманаш. Кхераме хӀума ду иза дин дуьненах дӀакъастар, я дуьне динах дӀакъастар. Хила йиш а яц иза бусалба динехь. Делан шарӀица, Къуръанций, суннатиций, пайхамарий, асхьабийн кхетамций хила йиш яц, дуьне динний дӀасакъаста йиш йолуш дац. Хьо дуьне чохь вехаш валахь, хьуна шарӀ оьшуш ду, Делан дин оьшуш ду хьуна, Делан шарӀ оьшуш ду хьуна. Хьо миччанахь валахь. Хьо бусалба йоцучу керста пачхьалкхе вахча шарӀа лелаш вуй хьо? Ву де, лела везаш ву-кх хьо шарӀа. Хьуна шарӀо магош дерг ду, шарӀо леладе бохуш долу хӀуманаш ду. Бусалба йоцучу керста пачхьалкхе кхачахь. ТӀаккха: لا نفصل بين التشريع في الدين والدنيا، وكلها تكاليف دينية ودنيوية. Шадерг уьш такалифаш ю-кх, Дала тӀедехкина обязанносташ ду-кх вай царах. Динанна а ю обязанносташ вай, дуьненна а ю-кх. Ванах, динанна, дуьне бохург хӀун ду? ХӀинца хьан дестар ду-кх. الدينية, дуьнен, динан обязанносташ милаш ю? Ламаз дан обязанность ю иза. Фарз ду и Дала тӀедиллина, фарз ду, хьо миччанахь а валахь. وكالصيام, марха кхабар санна, фарз ду и АллахӀа тӀедиллина марха кхабар, мархий бутт кхабар, фарз ду, хьо миччанахь валахь. والحج, тӀаккха хьаж дар фарз ду иза, фарз ду хьо миччанахь валахь, хьайн аьтту балахь. Шадерг ду хьуна, хьайн аьтту хилар барамехь ду хьуна. والذكر, Дела хьехавар фарз ду и Дала тӀедиллина. Дела хьехавар фарз ма ду хьо миччанахь валахь, хала ма дац и мотт леба. ТӀаккха وعمارة المساجد, маьждигаш дар а хьо дӀакхаьччахь ду. Бусалба нах дӀакхаьччахьа, маьждигаш дара. ТӀаккха кхидолу масаилаш аьтту мел бу, аьтту мел бу. Хьайийла-кх ахь хьалални лавка. Лавка, масалан, хьайийлина хьарам жижиг духкуш ду, ахь хьалалниг йилла. Хьарам, масалан, ресторан ю, ахь хьалалниг йоьлла. Хьарам, масалан, садик ю-кх, хьалалниг йоьлла ахь. Хьарамаш ду цу чохь шадерг полным-полно ма ду-кх, дуьззина. Хьарам школа ю-кх, хьарамаш Ӏамадеш, шадерг хьарам Ӏамадеш. ТӀаккха дуй хьуна, хьалалниг яла хьеша хьажа везаш ву тӀаккха бусалба стаг. Община хила ма еза тӀаккха, уммат хила ма деза цига дуй хьуна. ТӀаккха любой хьанал хӀума юй, езаш ву бусалба стаг. Иза цуьнан болх бу, иза Ӏибадат ду цо АллахӀна деш. АллахӀа цуьнга хоттур ду, ахь дирий аьлла, мел дира ахь аьлла хоттур ду АллахӀа. Ахь мел вкладывать дина, хьо дина ваьллий аьлла хоттур дац АллахӀа. Результат йиний ахь аьлла хоттур дац АллахӀа. Ахь мел вложить ца дина аьлла хоттур ду АллахӀа. Кхетий вай кхоччуш хенахь? Маьждиган хуьлийла иза, школан хуьлийла иза, садикан хуьлийла иза. Законаш ца довзий, и законаш Ӏамадар тӀаккха фарз хуьлу-кх вайна. И пробить дархьама, и хьанал дерг бусалба нахана. И законаш Ӏамадар фарз хуьлу-кх бусалбанийн хьакънаш лардархьама. ТӀаккха муха хуьлу и фарз? Хьалха цхьана хенахь асхьаб, цӀе йицъелла цуьнан, асхьабо ши мотт Ӏамийна-кх Делан Элчано Ӏамабе аьлла. Цхьаъ жуьгтийн мотт хилла, важа дуй хьуна кхечу керстанийн мотт хилла. Цаьрга агӀора хӀара шарӀ галдаккхийча, дин галдаккхийча хӀума дан гӀерташ бу аьлла, защитить дархьама шарӀ дуй хьуна. Ши мотт Ӏамийна 15 дийнахь. Ши мотт 15 дийнахь. Хьовсийша, церан целаш мел яккхий хилла. ХӀара дин лардархьама оьшуш бу и мотт. Тен, хӀара дин хьалаайбархьама. ТӀаккха Ӏамош вуй хьо, хьо Делан новкъа къахьоьгуш ву хьо. Дин гӀуллакхана Ӏамош ву. Хьайн дегӀан там бан гӀерташ хьо валахьама вац. Делан дуьхьа Ӏамош бу я хьуна цунах ял йо. ШолгӀа дерг динийя эла вай, дунявийя хӀун ду хӀинца шолгӀа дерг. Дуьненан хӀуманаш хӀун ду? كالبيع, йохка-эцар санна. Иштта والنكاح, зуда ялар санна, والطلاق, зуда йитар санна, والمواريث, мирас санна, наследство санна. Наследство хӀорш шайга йийцинарш шарӀи чохь ю иш, ну динан вопрос ду-кх иш, и дуьненан вопрос ду оьшуш долуш вайна. Ца хилча йиш йоцуш, дахар дӀа а гӀур доцуш. Даьхни оьшу вайна? Оьшу. Йохка-эцар лела еза? Еза. Зуда яла еза? Еза. И зуда дуй хьуна лартӀахь яцахь тӀалакъ ян мегаш дуй? Мегаш ду. Мегаш ду де. А зудчун йиш юй? Развод. Йиш ю де, цӀийнан да лартӀахь вацахь, хулъ йо. ШарӀо бакъо ло зудчун, изза бакъо ло, боьрша стагана тӀалакъ муха елла бакъо, зудчун хулъ елла бакъо. Ну муха еш ю, ас хьо витина вон ца олу цо. Вай бин болу мах дӀасадедира вай шиъ, ахь суна хьаелларг ас хьуна юхалур яра, хьо реза валахь. Вацахь кхин сов ло. Иштта дӀасадолу, обоюдным согласием олу цунах оьрсийн маттахь аьлча, ший и реза а долуш. ТӀаккха, ومن فرق بينهما, нагахь санна башхаллехь цу шинна юккъехь баха, оцу вопросаш, дуьненний, динанний. Цхьаболчо олу наследство дӀаяккха. Наследство дӀаяьккхина цхьайолу пачхьалкхашкахь. Развод дӀаяьккхина цхьайолу пачхьалкхашкахь. Молла никахь до, развод яц по шариату еш. Дукха йолчохь, по шариату яц развод еш. Дукха долчохь суна гинарг. 20 раз развод йинарш бу-кх, 20 раз. ТӀаккха хьан боху? Ва Дела, орца дала. ومن فرق بينهما, хьалха развод делли ца боху. Никахь дечу хенахь боху хьан? Хьан боху. Иштта развод дечу хенахь хьан дуьйнийша? Нийса йойтур ю шуьга развод. فجعل لله الحكم الديني. ТӀаккха АллахӀа хӀун дина? Хьукма динан долуш долу АллахӀа башхалла йина-кх. Дуьненний, динанний хьукман. ولغيره الحكم الدنيوي. То есть дуьненний, динанний хьукмаш разница ю хаийтина, но ший и къастадан йиш йолуш доций хаийтина кхуьнан Дала. И Делиг хила дезаш ду и ший. Амма цу юккъехь башхалла еш верг вуй, цо хӀун до? فقد كفر, керстанал ди-кх цо баха. لأن الشرع كله له وحده. Дерриге шарӀ АллахӀан хила дезаш ма ду. По наследству, шариатский наследство ю кхуза юьйцург. ТӀаккха йоху. ТӀаккха дика ду, никахь шариатский хила дезаш ду, ЗАГСехь хила дезаш дац иза. Церковь чохь ца ду никахь. Или дон цхьаболчо, церковь чохь хӀунда ца мега иза? Ца мега, хьо бусалба вац? Ву ша бо бусалба. ТӀаккха маьждигехь дан деза-кх ахь никахь. Церковь чохь муха до ахь? من جعله حقا لغيره. Нагахь санна Делан хьакъ кхечунна дӀалой, иза керстанал ду. كمن جعل السجود حقا يصرف لغيره. Цхьаболчо хӀума моьтту, и ахьа Делан шарӀ закон дуй, хьанал хьарам бохуш долу закон. Кхечунна дӀадала мегаш ду моьтту. Коммунисташна дӀадала мегаш ду моьтту, кхечунна дӀадала мегаш ду моьтту. И тера ду хьуна боху, Сужуд кхечун дечух тера ду бах. Сужуд кхечун дечух, идолан дечух тера ду бах. Къуръан чохь АллахӀ боху, сурату Юсуф чохь, 40-й аятехь: «إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه». Баккъала а хьукма АллахӀан цхьанний бен дац, АллахӀа амар дина шена цхьанний Ӏибадат де аьлла. ТӀаккха: «وبهذا كفر بنو إسرائيل», хӀинца жуьгташа хӀунда дина керстал хьовсийша? Вайга ма де боху АллахӀа, иза керстал ма де боху. «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا الله إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون». Сурату Тавба чохь ду и далийна, 31-й аятехь. «فسمى فعلهم شركا». Жуьгташа дина долу хӀума Дала ширк ду боху, Делаца декъашхо лацар ду боху. «اتخذوا», боху Дала, лецира къа жуьгташа, «أحبارهم», шайн молланаш деш болу нах, «ورهبانهم», христианаш, шайн первосвященникаш, оха церан къисийш. «أربابا», дело лаьцна-кх, хьанал-хьарам бохуш хенахь, цаьрца тӀаьхьахӀиттина уьш слепо. Слепо тӀаьхьахӀиттар хӀун ду? Цхьаволчо олу: «Аца моллин хир ду и къа». Валлахь-биллахь, хир дац. ХӀокху аято ца боху моллин хир ду. «أربابا», шайн дело бина оцу наха хьанал-хьарам къасточу хенахь, къастадан дезачу хенахь, моллин хир ду ца боху аято. ХӀун боху? Оцу тӀаьхьахӀуьттуш болчу наха и хьалабевлла болу наха дело бина шайн боху. Цхьаволчун моьтту догӀун, Дела догӀун, истукан дӀахӀоттийча бен ца хуьлу. Или ас и Дела ву аьлча бен Дела ца хуьлу моьтту. Дала-м Къуръан чу иштта ца боху, сурату Тавба чохь, сурату Тавба, покаяние ду шуна сура. 9-я сура ду шуна. Дуй? 31-й аят ду шуна. Цуьнан тафсир цхьа жима хьовса мегар ду шуна, гӀазкхийн маттахь ас дуьйцучу ца тешург вуй иза. «اتخذوا أحبارهم», лецира цара боху, шайн жуьгташа шайн молланаш, христианаша шайн молланаш, хьарам-хьанал къастуш ца хилла цара, царна деззарг дуьйцуш хилла-кх, хьаькаман дезарг, нахана дезарг, масалан, ахчан дезарг, шен гайн дезарг, шен зудчун дезарг, шен бераш дезарг, дезарг ша верг хуьлу-кх, царна деза-дезарг дийца волу-кх и хьалаваьлла волу саг ву боху вуй. ТӀаккха хӀун ду боху Дала? «من دون الله», Дело лаьцна цара АллахӀ ца лоцуш боху. «والمسيح ابن مريم», и Ӏийса пайхамарх вина-кх иштта. «وما أمروا», омар ма ца динера цаьрга боху жуьгташка, Ӏийсас а, кхиболу пайхамарша а, массара а, «إلا ليعبدوا الله، إلا ليعبدوا إلها واحدا». Цхьана АллахӀан Ӏибадат де аьлла бен омар дина ма дацара цаьрга боху Дала. «لا إله إلا هو», кхин Дела вац хьуна хьакъ долуш Ӏибадат дан ша АллахӀ воцург боху. «سبحانه عما يشركون», цӀена ву-кх АллахӀ цара доцург лелочух, АллахӀна тӀе а кхоьллина, дин ду бохуш, цара доцург дуьйцучух цӀена ву-кх АллахӀ. Доцуш долу сифаташ дуьйцуш АллахӀан, سبحانه وتعالى, харц а дохуш, АллахӀ ша стигалахь ву аьлча, цигахь цхьа а вац бохуш дац. Доцург дуй иза? Доцург ду. АллахӀ ша боху, ша стигалахь ву, Ӏарш лекхахь ву, хӀан-хӀа, вац боху. Керстанал ду боху аьлча, ду, шуна керстанал ду иза, аша керстанал деш ду. ТӀаккха вай кхин дальше хьовсучехь, кху аятехь «سبحانه» аьлча, АллахӀ ша цӀанвеш ву-кх, ас цӀанъеш вац иза. АллахӀ цӀанвеш ву, тӀаккха аса цӀанван везаш ву иза. АллахӀа суна закон дина, ша цӀанван муха веза аьлла. Дела воцчу кхечун Ӏибадат дечух отказаться дан дезаш ву-кх со. Со бусалба волахь. «سبحانه» алар царна, «سبحان الله» олу олий, «سبحان الله» боху, АллахӀ хьо цӀена ву-кх, хьо а воцуш кхечун деш долчу Ӏибадатах. Хьуна доцуш, хьакъ доцуш долу куц хӀоттучух цӀена ву-кх хьо. ТӀаккха и даккхий дешнаш ду уьш, сийлахь дешнаш ду уьш, маьӀнаш кхаьчча вай. «والله أنزل كتابا». АллахӀа шен тептар доссийна хӀинца. АллахӀ цӀена тена хьо элира вай, ширках цӀена ву. А ширк Ӏибадатехь хила йиш йолуш ду. Ширк а дуьйна кхин хьанах йиш хила йиш ю. Куцнаш хӀиттар АллахӀа سبحانه وتعالى, Дала лардойла вай цунах. Дела доцуш долу куцнаш хӀиттар, АллахӀ доцуш долу куцнаш хӀиттар. «والله أنزل كتابا وشرع تشريعه», АллахӀа Къуръан доссийна, узаконить дина шен шариӀат. «وهو يعلم ما يأتي من أحوال وما مضى من حوادث». АллахӀа хаьа хьуна боху хилла долу хӀуманаш а, хуьлуш долу хӀуманаш а, «كما يعلم ويرى حال وزمن الذي نزل عليه تشريع سواء». АллахӀа хаьа хьуна боху шен шариӀат душ долу ханний иза. АллахӀана хаьа хьуна سبحانه وتعالى хӀора заман хьал а, «ويرى الحال», хьал а хаьа АллахӀана, гуш ду иза. Зама хаьа АллахӀана. «الذي نزل التشريع سواء», цхьатера ю кхунна АллахӀана и, боху. Разницы нету. «لا ينقص علمه عن حادثة». АллахӀан Ӏилмангахьа эшам хуьлуш яц кху хуьлуш йолчу хӀуманах. Из происшествий. «لأنها في زمن سابق», хьалха цхьана хенахь дара и шариӀат олий цхьа умник дӀаволло-кх. Бывает, Нийса применить дан ца хууш вуй те иза, студент вуй те хӀинца а дуьйхьна. Бывает, студенташ дуьйхьна, докторский йоккхий цӀа боху, хӀинца не доучились. Докторский йоккхий цӀа боху, диплом хьа а оьций. Докторский яккха ваха ца веза, шариӀат Ӏан догӀу веза, кхета вогӀу веза. ولا لأنها في زمن لاحق. Докторским дика ю хьайна, просто шарӀ ца Ӏамийнарг лар тӀехь ду, диплом даккха кхаьчча дац. Диплом даккха кхаьчча цхьаволчо шарӀ ца Ӏамадо. И чӀогӀа последнее время болезнь студенташна. Лар лойла студенташ. ولا يزيد علمه في حادثة لأنها في زمن حاضر. ТӀаккха ولا لأنها في زمن لاحق. Я йохучу заман чохь дац и бан. ولا يزيد علمه. ولا дац хьуна боху, لأنها في زمن لاحق, хӀинца йолчу заман чохь, ولا يزيد علمه في حادثة لأنها في زمن حاضر, я Аллахьи, то есть кхуза куц хӀун ду хӀоттуш дерг? Аллахьи шарӀ, субхьанаху ва таӀала, массо а хенан догӀуш ду иза. Хьалхалера заман чохь, хӀокху заман чохь, тӀейогӀу заман чохь, массо а заман догӀуш ду иза. ТӀаккха цхьа хӀума хилла аьлла, цул тӀаьхьа Аллахьи Ӏилма сов долуш вопрос ду иза. Дац тила, хьаша лиллахӀ. Аллахьи Ӏилма сов долуш хӀума дац иза. Аллахьан хилли хууш ду иза. Цхьа хӀума хиллачул тӀаьхьа Аллахьи Ӏилма сов долу, ца долу и. Вай ду и опыт хьаоьцу вай цхьа хӀума хиллачул тӀаьхьа. Ошибкаш тӀехь Ӏилма оьцу вай, или цхьа практика тӀехь Ӏилма оьцу вай, оьций? И вай ду иза. Аллахьи иштта дац, субхьанаху ва таӀала, цуьнан законаш иштта дац, Аллахьи долуш ду и Ӏилма. فعلم السابق واللاحق. ДӀадахана долу Ӏилма, тӀедогӀуш долу Ӏилма, долуш долу положение долуш дерг а, والحاضر والغائب, къайлаха дерг, хьалха дерг а, عنده سواء, цхьатера ду кхунна Аллахьан боху. Къайлаха дерг, хьалха дерг, хилларг, тӀедогӀуш дерг Аллахьан цхьатера ду кхунна боху. Цуьнан башхалла яц Аллахьан, субхьанаху ва таӀала. Субхьанаху ва таӀала ала деза иштта. И къамел деш болу нах шайн дуьхьал кхетахь. ومن رأى أن حكم الله صالح للزمن الذي نزل فيه فقط. Нагахь санна цхьа саг валахь бохуш, Аллахьа доссана долу Къуръан дуй, суннат дуй, шарӀ дуй, иза цу заман чохь бен догӀуш дац, хӀинца ца догӀу боху цо. والعياذ بالله. أما غيره فللناس أن يشرعوا ما يرونه صالحا ولو كان مخالفا لحكم الله حاشا لله فهذا كفر. Керстанал ду и боху, хӀинца хьажа хӀун боху. Нагахь санна цо бахахь, шарӀ цу заман чохь дара-кх иза. Амма нахана тӀехь хӀун ду, таханлерчу хьолан догӀуш дерг дара. Шайн таханлерчу хьолан догӀуш дерг, подходящий дерг дара дукха ду боху нахана тӀехь. ولو كان مخالفا, шарӀан дуьхьал далахь иза. Дала лардойла вай цунах, керстанал ду иза. Делах волуш керстанал ду, цхьа закон далахь иза даже. Цхьа закон. И къамел дар кхераме хӀума ду. Къамел ду шуна вай дуьйцург. ДӀахӀоттадар дац шуна дуьйцург. И дӀа а хӀоттий, и ца лелача хьийзабеш болу нах ханна, тӀаккха вообще чӀогӀа хила, муха хила деза церан хьал? ХӀа? И дӀа а хӀоттий, цу тӀехь нах ца лелаш, муха хила деза церан хьал? ТӀаккха боху: لأن قائل ذلك يرى أن إدراك الإنسان يختلف بين علم المشاهد والغائب فيختلف حكمه تبعا لذلك. ТӀаккха цо иштта оцунна царна, получается, хӀун гур боху, لأن قائل, и олуш верг, цуьнан хӀун го боху, адаман тӀекхиар дуй, цуьнан башхалла ю боху, بين علم المشاهد, гуш долчу Ӏилманий, доцуш долу, къайлаха долу Ӏилманий, فيختلف حكمه تبعا لذلك. ТӀаккха хилафло хуьлу кхунна боху цуьнан решение, хьукман агӀо дуй. ويظن أن الله كذلك, иштта АллахӀ хӀун моьтту цунна, практики получает АллахӀ знание моьтту цунна, хӀинца вай дуьйцург и ду. Кхетий шу? Кхераме хӀума дуй иза, ду де? فيقدم الإنسان علمه لحاضره على علم الله للغائب عند إنزال الوحي. Цу метте хӀун ду боху? Адамо хьалха доккху боху Ӏилма, данный момент долуш долу Ӏилма, على علم الله للغائب. АллахӀан Ӏилмана, къайлаха долуш долчу хӀуманна Ӏилма ду АллахӀан. Цуьнан хьалха доккху цо боху. عند إنزال الوحي, вахьи дусучу хенахь. وهذا كفر وشرك, и керстанал ду шуна боху. Ларлолаш, ширк ду шуна иза. والله يستوي علمه بالأشياء. АллахӀан Ӏилма массо а хӀуманна цхьатера ду-кх шуна. Хьалха дӀадаханлера Ӏилма хуьлийла, тӀедогӀуш дерг хуьлийла, хӀинца дерг хуьлийла, цхьа Ӏилма ду-кх АллахӀан. АллахӀа Къуръан чохь боху оцу хьокъехь лаьцна: عالم الغيب والشهادة. فتعالى عما يشركون. Хьовсийша муха боху аят. Суратул Муъминун чохь, 92-й аятехь боху: عالم الغيب, къайлаха долчун Ӏилма дерг мила ву? АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. والشهادة, хьалха долуш долу тоьшаллин дерг дуй, тоьшаллин хьалха дерг дуй, и цуьнан Ӏилма дерг мила ву? АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. وتعالى, فتعالى боху АллахӀа, лекха ву-кх АллахӀ доцург дуьйцучух а, عما يشركون, цара деш долчу ширках. АллахӀа и ширк ду боху. АллахӀан Ӏилма дац бохучун. Керстанал ду боху АллахӀа иза. وحكم الله في الشهادة كحكمه في الغائب. АллахӀан хьукма хьалха долуш долчу хӀуманна, Хьалха долуш долу хӀуманний, къайлаха долуш долу хӀуманний ца гуш долу хӀума дуй, изий АллахӀан цхьатера ду шуна боху юха. АллахӀа Къуръан чохь боху: «قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون». ХӀокху аятехь ала боху: «اللهم», везан Дела, АллахӀ ву-кх кхоьллина стигланаш, латта, «عالم الغيب», къайлаха дерг хууш ву-кх, «والشهادة», хьалха дерг хууш ву АллахӀ. «أنت تحكم بين عبادك», хьо ма ву АллахӀ Дела нахана юккъехь хьукам деш верг, боху АллахӀа ша. «فيما كانوا فيه يختلفون», наха хилип болуш долчу вопросашкахь. «يحكم بين عباده الشاهدين», хьалха болчарна, къайлаха болчарна, хьалха хилла хуьлийла уьш, тӀебогӀуш берш хуьлийла уьш, царна хьукам деш верг АллахӀ ву. «ومن فضل حكم الدين عن حكم الدنيا», цхьаммо нагахь санна динан хьукман тӀехь лаьрра-кх, то есть, «ومن فصل», боху, «حكم الدين», динан хьукм дӀакъастийна-кх дуьненан хьукмах, «وجعل الله يشرع للدين», «وجعل الله», вина цо боху АллахӀа, «يشرع للدين», динан бен бакъо йоцуш вина цо АллахӀа узаконивать дан. АллахӀ бен, АллахӀ бакъо ю динехь законаш юкъадаха. Амма дуьненан агӀор законаш тхаьш догӀур ду, не надо, боху цо. ТӀаккха хӀун ду иза? Дала лардойла вай, «والإنسان يشرع للدنيا», адамийн бакъо ю боху дуьненан агӀор законаш юкъадаха. «كما يقول الليبراليون», либерал секуляристаш бу уьш. «فقد جعل هنالك مشرعين متعددين والتشريع لله وحده». Цара хӀун дина? Делой бина цара шорта законаш юкъадохуш бу. Дала лардойла вай. АллахӀа Къуръан чохь боху, Суратул Бакъара тӀехь 85-й аят: «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Цхьадолу Къуръан ийман дилла, важа Къуръанца керстаналла деш ду шу, боху АллахӀа. «فمن كفر ببعضه كفر به كله». Цхьанница ийман диллина, кхечуьнца керстаналла дар, дерриге Къуръан харц деш ву, боху иза. «والله أمر بالحكم», ца хууш волчун дӀакхетадан деза вай, Ӏамадан деза вай цуьнан. Такфирш ца деш, бусалба нах кафирш бу ца хууш, сиха кхетадан деза вай АллахӀа бохуш долу хӀума. «والله أمر بالحكم بين الناس بما أنزل على رسوله صلى الله عليه وسلم من الكتاب والحكمة». АллахӀа омар дина кхунна «بالحكم», нахана юккъехь хьукм де аьлла, нахана юккъехь, Дала доссийна долчунца пайхамарига Дала омар дина кхунна. ТӀаккха вай дан дезаш дац иза тӀаккха? Пайхамарига дина вай исключение ма яц иза? Яц дера. АллахӀа Къуръан чохь боху: «وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك». Суратул Маида, 49-й аят ду шуна. Тахана академи яккха вогӀийта вай, дуьхьал, хьенех-минех ваьлла хьавеана, профессор хилла хьавеана, къахь де, дуьхьал, светский знанеш ю цунна олий хьавало. Бусалба дин Ӏамадан вахана и вайн, шарӀ Ӏамадан, цӀенниг Ӏамадан хьа а волий, шарӀ дӀахӀотта деза вай нахана юккъехь. ХӀунда ца вохуьйту иза? ХӀунда аьлча дин хьалдаьккхина боцу дера и общество, и дин хьалдаьккхина ца хилчахьа, дуьне хьалдаьккхича хуьлуш ду иза. ТӀаккха да дуьне Ӏамадан деза, дин Ӏамадан деза. Делахьа цхьана тобо хӀара Ӏамадо, важа тобо важа Ӏамадо, и вовшах кхаьччахьа пачхьалкх, общество дӀахӀутту. Вовшах ца кхаьчча ца хӀутту шуна. АллахӀа Къуръан чохь боху кху аятехь: «وأن احكم بينهم», царна юккъехь хьукм дойла ахь, боху пайхамарига, «بما أنزل الله», Дала доссийна долчунца, «ولا تتبع أهواءهم», церан дегӀан марзонаш тӀехь ма вазалахь хьо, боху Мухьаммад пайхамарига. «واحذرهم», пайхамар волушехь боху шуна цуьнга, ларлолахь царах, боху Дала. «أن يفتنوك», цара хьуна питана дарх. Питана муха деш ду тахана? Пайхамарна питана дар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хӀун аьлла? Къурайшаша хӀун аьлла цуьнга? ХӀа? ХӀун аьлла, дагадогӀу шуна истори? Цхьана буйна хьуна вади юьззина деши лохуш еш. Хьуна безаш болу зударий дӀало хьуна. Ӏаьрбошна тӀехь паччахь хир ву хьуна. Цо аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Цхьана буйна бутт белча, вукху буйна малх а белла, хӀара дуьне аша суна делча, Дала доссийна долчу сайн тӀе, Дала суна тӀедиллина долчу рисалатах ас бӀаьрг негӀар тухуш соттан отказаться дийр ма дац», аьлла цо. Аша-м деши баха, аша-м ша болу Ӏарбо баха, аша-м хаза йолу йоӀарий баха, хӀа, ша долу дуьне малх а бутт а хьабелча, отказаться дийр ма дац шена. ТӀаккха питана дуй цара бохург? Тахана хьуна дика болх ло, дика кресло ло, дика должность ло, балха воуьйту, кӀай галстук юха а олий, охьахаа вай, питана дой оцу наха? Питана дой цара? Стен деш ду? Вай докторский йоккхий, университет йоккхий, оцу хьан боху дуьхьал? Дин дохка болу-кх, дино бохург ца дуьйцуш. Дезарг дуьйцуш дац. ТӀаккха кхераме хӀума дуй тӀаккха бусалба нахана хуьлуш дерг? Делан неӀалт хиларна кхерам бац тӀаккха бусалба нахана? Дала лардойла вай цу неӀалтах. Жуьгташна хилларг дуй хьуна, хилла ца кхоьру вай? «لعن الذين كفروا من بني إسرائيل», аьлла АллахӀа Суратул Маида чохь ма Ӏахьа, 78-й аят дара бохуш ву со иза. Дала наӀалт аьлла Ӏийса-пайхамар маттахула, Дауд-пайхамар маттахула жуьгташна. ХӀунда? Диканиг де, вониг ма де олуш ца хилла царна. ТӀаьххьара реза хилла уьш, тӀараш тӀе бобелла уьш, Дала ма де бохучунна. Айса согласиться дина оцу наха. Хьалха жуьгташа ца магош хилла, тӀаьххьара реза хилла уьш гӀо долчу хӀуманна. Цаьрца охьа а хуьйшуш, цаьрца мара а бетталуш, реза а болуш дӀабахана и жуьгти. ТӀаккха дуй хьуна Дала царна наӀалт аьлла боху. ТӀаккха цундела цара керстанал дина боху Дала. Иштта кхераме хӀума дуй иза? Бусалба нах шайн дин лардан деза уггаре хьалха. Шайн дин дуй хьуна, шайн крест лар дан ца деза, шайн даьхни лар дан ца деза, шайн ков-керт лар ца еза, шайн даьхни охьатосуш дӀалелаш хилла асхьабаш, Дела реза хуьлда царна. Даьхни дуй, и охьа а кхоссий, дӀабоьлхуш хилла уьш, шайн дин хьалхадоккхий. ТӀаккха дийцарш шорта ду асхьабийн, Дела реза хуьлда царна. Суратул Кахф чохь ду. «أن يفتنوك», боху, хьайна питана ма дойтийла ахь, боху Дала пайхамаре. Мухьаммад пайхамар ву шуна. Или кхерам тосийла церан. 100 кӀант хьа а хаьржина бу бохуш болчу оцу къурайшех 100 кӀант. ХӀоранна дуй хьуна, тура а, говра а, оьшуш дерг, шадерг дӀалуш ду-кх. Ша дерг дуй хьуна, тахана оккупировка олу со хӀоцуна. Ша ерг дуй хьуна, оьшуш герз дӀалуш ду-кх. ТӀехаа ша ерг дӀало-кх цара. Лой? Оцу 100 стагана дӀалур ю аьлла пайхамаро заманчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къурайшаша, и пайхамаре корта беана волчунна, хӀун аьлла цара, дийна а волуш, я велла волуш, башхалла яц аьлла. ХӀун аьлла цара? 100 эмкал, йоккха награда лур яла. 100 эмкал тахана дӀакхоьссича, цу хенахь эмкалша жизнь хилла нехан оцунна связаны. Жизнь эмкалца, цхьаъ, шиъ, кхоъ эмкалга вехаш стаг хилла чӀогӀа. ТӀаккха 100 эмкал луш хилчахьа, дӀакхоьссича тахана, или дукха вай хилийта, 10 тысяч долларов хилийта, 100 эмкал миллион доллар лур ду хьуна, или 10 миллион лур ду хьуна, миллиард лур ду хьуна аьлча, хьера волу цхьаверг ду хьуна. 50 тысяч луш хилча, хьера волу рублями или там гривнями хуьлу, кхидерг хуьлу, 10 тысяч доллар аьлча, хьера вер ву, цхьана чу эккхар ву, ван боьрда эккхар ву, дац. Аха, мегар дац, со Делан дино ца магадо суна ца бо. عن بعض ما أنزل الله إليك. Хьуна цхьадолу доссийнарг дуй Дала хьоьга, цхьадолу. Шадерг ца доссийна Дала. Цхьадерг доссийна Мухьаммад пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцуьнца хьукам де боху Дала цуьнга. ТӀаккха боху: والمراد الحكم في الخصومات. Кхуза лууш дерг хӀун ду? Юккъехь къовсам баьлча оцу нахана юккъехь къастаде боху пайхамаре. والنزاع فيما بينهم. Царна юккъехь даьлла долу хӀума къовсам буй къастаде боху пайхамаре. Хьайна шарӀаца, дуьненан вопрос, динан вопрос. ХӀа, вай цхьаберш реза бац оцу хӀуманна. والمراد, вайх бу а бохуш, вайх бу а бохуш, вай мотт а буьйцуш, бусалба бу а бохуш еш. Хьажа юкъа мозоль хила там боху цунна кхин тӀолу тӀе ду. والمراد بالفتنة, тахӀажжуд деш. ТахӀажжуд къобал хир ма дац, тхо нагахь санна шарӀан хьукма реза вацахь. والمراد بالفتنة, фитна лууш дерг хӀун ду? خروج عن حكمه سبحانه, Делан хьукман тӀера аравалар ду-кх. Царна муьтӀахь хила. Кхетий шу? Кхераме дуй и? Де ду. Ма эцийта хьо боху. Хьо Делан хьукман тӀера вер волуш ма эцийта хьо боху пайхамаре. وما سكت عن تفصيله الوحي فلأهل الاجتهاد تفصيله. Нагахь санна вахьи, Къуръан, суннато хьахийна яц дорожное движение? Яц хьахийна? Яц. Правила дорожного движения Къуръан чохь, суннат чохь еана яц. Маслахьату мурсала олу цунах усул фикъхьангахь. Масалихьул мурсала олуш цхьа тема ю. Масалихьул мурсала хӀун ю? Собар делаш, азан де ду вай, иншаллах. Масалихьул мурсала бохуш долу тема ю усул фикъхьангахь. Лелаш долу маслахьат. И маслахьат лелаш дацахь, сацадо-кх иза. Маслахьату мулгӀа олу цунах шариӀатехь. Правила дорожного движения, масалихь мурсала олуш ю. И правилаш юкъайогӀуш ю хӀинца нехан цӀий лардан, нехан даьхни лардан, машен нехан даьхни ма ду. Синош нехан цӀий ма ду. Уьш лардархьама юкъайогӀуш ю и правилаш. А бусалба нах, керста нах массаьрга пользоваться до, цаьрца маслахьат йолу де массаьрна. Цундела аьлла, и лелаш долу маслахьат ду аьлла. ТӀаккха шарӀо хӀума ца аьлла, ца аьлли, цу меттиг адамийн бакъо ю-кх, فلأهل الاجتهاد, специалисташийн бакъо ю-кх и чӀогӀа яхкуш. شريطة, условиш хӀиттуш. ألا يصادم حكما لله ثابتا. ألا يصادم حكما لله ثابتا. Сецна долу шарӀан хьукман дуьхьал ца еачхьана, маслахьату мурсала дуьхьал ца деачхьана, шариӀатан хьукмана леладе мегаш ду-кх. ولا يقدم حكم الناس واختيارهم مناقض لحكم الله. ولا يقدم, хьалхадоккхуш дац хьуна боху нехан хьукма Делан хьукманна, واختيارهم, церан харжахь, مناقض لحكم الله, АллахӀан хьукман эшам беш, тӀаккха далар до вай. ولو كان حكم الشعوب مقدما, нагахь санна делахь къаьмнашан хьукм хьалха доккхуш. Масалан, олу-кх вай обычно къаьмнашан, наха иштта решить дира хьукман тӀехула, Делан хьукман. لكان الأنبياء الخارجين, далар до вай. Хьажал муха боху. ولو كان حكم الشعوب مقدما, нагахь санна хилчахь къаьмнашан дуьйна хьукм предпочитать деш, لكان الأنبياء, тӀаккха хир бара боху пайхамарш, خارجين عن الحق, бакъонна тӀера бевлла. Оцу къаьмнашан бохучунна тӀехь ма ца хилла пайхамарш. Пайхамарш оцу къаьмнашан бахкийтина бу. فقد نشأوا بين أقوام أجمعوا على باطل. Уьш кхиъна хьуна баха. Муьлш кхиъна? Пайхамарш. فقد نشأوا بين أقوام أجمعوا على باطل. И пайхамарш кхиъна харцонна тӀехь барт хилла долуш долу къаьмнаш ду, цу юкъахь кхиъна бу пайхамарш уьш. Царна реза балахь уьш, бацахь а, Дала бохуш долу хьакъ дӀакхайкхийна. ТӀаккха нагахь санна къоман дуьхьал долуш дерг харц хилчахь, или как тахана муха олу, большинство аьлларг бакъ ду олу. Дац, большинство аьлларг бакъ дац. Маслахьаташкахь нагахь санна делахь, хьукм цигахь шарӀи даций, тӀаккха большинство царна решать деш хуьлу. Амма цига хьукм дуй, большинство тут уже нет. Аллах سبحانه وتعالى владелец, собственник всего этого большинства. Ша долу и халкъ дуй, цу Аллахьан ду سبحانه وتعالى. Большинство яц кхузахь уже. Делан хьукмаца, Делан динца ловзуш яц вай. أو كان جمهورهم عليه. Масалан, е дукхахберш цу тӀехь бу баха. Мегаш дац. Иначе пайхамарш харц бар ду иза, ахьа уьш предпочитать дахь. Къамо боху хӀара, шарӀо хӀара боху аьлла. ШарӀо боху хьалха даккха дезаш ду, къамо боху боккхуш дац хьалха. Дела реза хуьлда шуна, хаттарш делахь хоттур ду аша, шарӀо боху хьалха хӀунда доккхуш ду? Дала, Аллах хьалха воккхуш ву سبحانه وتعالى. ТӀаккха и Дела везаш болу нах кхетабан а беза юха. Дала мукъ кхетар бу уьш, иншааллах. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. Ца кхеташ верг хатта мегар ду шуна, иншааллах.